supak 20 nong Hobonori Mising Autonomous Council aralo dung. Sé supak ngolukké Mising Autonomous nirbachoné gadukubo. Odoklo ngo supak Sangkang Hobonori émda sém Osom sorkar mote Birmukh Gaon Panchayat émda. So Birmukh Gaon Panchayat ngo raijém séko kapé kapé 7 nong Sampora dolu. 7 nong Sampora. Émpamílo ngolukké jese Mising Autonomous nirbachon gaduku. Aru 10ta bosor mane Sonmilito Gonoshokti Oxomot dolor dokolot ase. Etiya raije kap médang, oko dol dém support kandang raije? Raije médang mane koboloi gole ngolukké sé 20 nong Hobonori porikoriyo homosti khub chorchito homosti, 40ta homostir bhitorot ngolukké sé aipé chorchat thake. Kapéna émílo sé ngolukké sém শ্বহীদ homosti buliu kowa hoy. Gíné jitu ngolukké agoddo bo Sohila gíné Boganoré Sanjana buluk mane শ্বহীদ homosti hisape sé ngolukké bohut chorchito, gotike sé ngolu agor nisinakoi supak punor ngolukké nirbachon sé ngoluk Sonmilito Gonoshokti Oxom dolungé ngolukké dokol yémna médang aru buluk jugedi ngolukké popké oko gerngot ager dungkaji édé unnoti nam ager dé punor ngolukké agbaribo émna ngolu mane. Accha, émpamílo kintu upak Sonmilito Gonoshokti Oxom dol lokké séko upak ticket dém séko pangkani séko? Édém mar ngolu supak lulamaye, émpidaggomsin ngoluk jubosam phalor pora ngolu médak, ejon jubo mane byoktik dibo lage, aru jitu bíkké oko aima regulation kapé lagimang, bí édémpé tani kona ngoluk phalor pora médak mane bí, jate bí jubosamor logote bí Mising jatir unnotir hoke mane kam kori agbari jabo pora ejon byokti ngolu jubosamor pora mane bisaro. Sé supak luto je, bulu susan tanik lagi émdak, supakké jitu Mising Autonomous nirbachon sokké, akon ngolu pusuye je, supak nok amin dé okko asong, paije? Ngokké Jit Doley. Jit Doley. Accha, supak poribek sé kapé idun, Mising Autonomous election tu upak gadobo. Lupé lumílo upak 2 mah ba 2.5 mah din ase. Odo oko party dé hoji kan? Ngolukké agodéng kampé, popé kampé, ngolukké Sonmilito Gonoshokti gílenpé lagi émna médo. Karon ngolukké Mising tani agod dokém bidokuma, buji dagbo, buji kangkubo. Ngoluk Mising kumsu dém agod latum su lagi émnam dém na. Appíng buji kangku ampil popíng kampé ngoluk Sonmilito Gonoshokti dé gílenpé lagi émna médo na. Accha, émpamílo na, so je mane ngolukko so je akon akon lula, tar mane Bharatiya Janata Party aru Sonmilito Gonoshokti Oxom dol dé milila, Bharatiya Janata Party mé ebar so ticket biyém dum no kapé médang? Accha, édém agom dém nischito mada, édé luna tani kapé tinyéko, supak lopé ngoluk édé mojia ra nona, eitu chorchat oha nai, édém luna tani kapé tinyé na, sé ludu je. Accha, supak ngo anyi luposuto, appí dé anyipak dé Sonmilito Gonoshokti Oxom dol lokké lendunam pida, aru BJP, Congress, Oxom Gono Porishod odokké tani sékai dune. No lukang to, bikoi do. Kintu mai. Kintu mai. Accha, supak lutat kana tanda aru ejon kumpa supak lutat sém sogolok mépotubo.